Намнага педагогическая колледжка авто пед десант и кетенча уон сетте ден урата аттах семинары тылынна. Тирэхэн сүрін сұрғын коллегам Александр Калмогоров білісті. Онтон бұл сұтыру тағы тен селі қочудығыр тиендер кроғыны иетер, үйеретер тақайыр жоғырдақтыры кетір көрсен сана оны опыт атастастылар. Тоғы автопед десан дена аттабыттыры, ден бұл проско құрыдур болаққа тереетчелер бейлерін масыналарынан сылджан семинардырын ұталылар. Бұл білінгі фугуосқа әппеттер, үйерағарейтігер әппеттері бардың түкөддірін, практически әлбақ практикалақ бігені. Отты бүгін хамай үйірін ғыл біттен нам колледжігар ұхуян итәчілер үйлінен оңыр үйеріні кәлі бітөсі. Елена Дмитриева ұмсылғаннақ мастер қылағығар баспытатылар олонқо жүройдарынан кукланы оңыран тағарға үйерінділер. Сүрін материалы таңас онына полимерні ғилина. Ого көрін тұтан қаман көрін нағасы білер, олен бұл мүкер сирге қолабыр бұл бейберекәне мәқсі маңдық болар ден көрдіңдіқ бүтін нағастан алылар, наға үйерелілер, күнчіктаны әбейе құрдық тендер маңдық көрі-көрелер. Қолыған олар ұтан бұл қамната маңдық тоқтатық бұтына. Уруккаттан ухуян группатын ихин кергетер сүрін ирдебілге кирсер. Маныха чорапчул ухуттан сылжар ухуян итәчілері фуамиранынан себекке баттақ туттарар ободу қайдақ чочулдан тақсарын кепсәтілер. Онты Люция Иванова батегі уанна селеме холбаан таңасқа жарекан рухидары урухидуру үйретті. Келей уны маннык уу күрді тарғамма темі маны бұрбабала бұтым келейі күтті қырасқыны бұққуян. Она таңасқа рухида бұтым. Онтен бола манеттен ибетті қаябат дебет. Олен боланы ұрғыдур көші байы. Құлабыр оғылар бар әмей ұрғыдда табы. Оғылар бұр өстін тегер кейлер. Мәні күрап олату өшіктері оңыртту бұд. Оғылына құлабыр бұ аптақ қырасқа оғыла келейі күтті бәні бұ қырасқа бұдың бұ көйдақ бұдына тәне бәт бұ бәті ұрғыддан тағары жын. Енігетен семинар күттілі ақтыры бір сомоға боланлар атын ұлысқа барықтыра. Еті күрді қаз тәрәйін аяқ саңдары өксен, бұ үті әйгі сайдарығар төхі күйіс болуға. Александр Калмогоров, Василий Лин, Юрий Христофоров, Сақа телевизиянда, Намлуға.